Haciendo dos kilos. Haïti, c'est belle la mer, c'est belle montagne avec belle rivière, c'est belle plage avec pied cocoyer, belle paysage avec belle couleur. Haïti, c'est sans café qu'a monté dans même les matins, c'est sans la rouse qui fait poser, pour fléziser qu'a bourgeonner. Haïti, c'est bassin blé, cascade pichon avec sodo. C'est Acadin, la citadelle, c'est la bâtie à Marigot. Haïti, c'est la vallée, c'est Port-Sali avec Zabrico. C'est Mon la Selle, Pic Macaya, c'est Mamlad avec Mon Bilboro. Agé un cap, je m'fais moi quitter. Haïti, chérie, pour jamais aimer. Moi vin déposer ticket, maintenant. Ale zachęcam wszystkich nas słuchających do przyjazdu tutaj i poznania tej atmosfery, tego powietrza, tej wody i tego krajobrazu, który jest tak bajkowy, że aż nierealny. To jest zupełnie inny świat, to jest inna rzeczywistość. Haïti, c'était au bout, c'est des ancêtres qui étaient pour nous. C'est là l'esclavage d'aboli, sont tes libertés à côté. Côté qui gagne pour nous, c'est la gain qui est tête. Haïti, c'est yon combi de pays en cap cinglé la tête. C'est ti machin, yon cap descend, y'a le gourmet avec la vie chère. Haïti, c'est ti moun yo k'ap rêvé de yon bel avenir. C'est l'origole la k'ap descend, pas kon côté le bras la terre. Haïti, c'est sous béton pour qu'on la vraie réalité. C'est yon qui triste, mais grâce à Dieu, c'est pas li seulement qu'a chanté. Haïti, j'en adore, pas li toujours font Jean école, pour tout petit li toujours fier. Haïti c'est tout bagaille ça yo qui fait que nous aimons. Et même si route la longue connaît, n'a toujours là pour nous aider. Urokliwie. Komałuje? Oui. Ah oui. Ja tu bez ja mi cisną to żartu. Ah oui. Et c'était plutôt à cœur tout le monde. Et Casal pas connaît ce monsieur Pierre Féquin, Julien l'applaudit plus fort, s'il te plaît, l'applaudit plus fort. C'est consul pour l'honneur qui est ensemble avec nous. On nous applaudit très fort pour
vous s'il te plaît. Merci. Et c'est vraiment important. Donc tout à l'heure. Sauver une nation pour l'amour pas mój. Rzeka, o której mówiliśmy w Kazal, która aż się prosi, żeby zbudować tam most dla pieszych. Nice. Izrael. Beznadziejna, sławna, zawołałeś, żeby stąpił Boży Duch i apatii pajęczyny strząsnął, że
jak się wspinasz, niosąc ciężki życia krzyż. Twoja słabość złym zdała nam się snem. Bo w Chryście wszystkiemi przyszedłeś zejść. Choć Pan pewnie na niebo wciąż może. I nad wielką księgę życia zamknął wiatr. W oczach mamy postać białą, tak jak śnieg. I wołanie błądzi echem pośród tak. Oczy nazywali na dzieł. Ludzie podli, ludzie mali na dzieł. Oczy ciebie nasze stają, troszkę śmieją. Ty nas jedna nie puszczaj na dzieł. Prowadź nas na dzieł. Zimny czas na dzieł. Proszę mnie, wyczaruj i sprawiaj. Oczko plapolskie wsy, jak długo w serca noci, oczko plamiło krwi. Tak będzie klona soli, tak będzie piasku glut, zwycięży łoże białe, zwycięży polski lud. Tak będzie klona soli, tak będzie piasku glut, zwycięży łoże białe, zwycięży polski lud. Histoire tragique, mon voisin qui boit la caille, moi viens avec le temps de n'a bâti blague, ah oui sa belle, il pas gagné ni quoi petit, un garçon li gagné, qui toujours fait effort pour battre tout ça le besoin, voisin pas gagné madame, il mourit dans césarienne, son fait ta problème.
découragé avec la vie, ou est-ce que tu pas qu'on démé qu'on joue pour la pour arriver. Yeah. Sous bit la nèg yo pense yo t'a brem tant qu'on défense. Yo pas jam penser si t'a pas très yo tant qu'on faut comme. Tant qu'on fait dans la ria tout nèg qu'on s'allier déjà. Yo si tellement qu'on aime question yo pas me respect tant qu'on so blood. Jeunesse haïtienne, t'as levé mes en l'air pour me dire merci. Pour tout ça que nous faisons pour moi avec ça chanter. Yeah. Les dates de te refait sur ça. Moi t'as me connaît qui est souillé. Haïtien, levez fierté nous. Pour nous capable faire connaître qui ça que nous toujours fait. On est pas salarié, amen. On est pas salarié, amen. On est qui c'est tout partout, les mots sont tout. On est pas salarié, amen. On est pas au sentiment, les mots sont tout. On est pas salarié, amen. On est pas salarié, amen. Zaraz tym z United Union pokażemy, gdzie jest Polska. Parler, n'a parlé à deux. Mais si manger à vin pour manger, n'a mangé à deux. Si on peut qu'à venir pour me boire, n'a pas boire à deux. Mais si la mort a venu, on va recevoir le corps, pas la dedans. Moi les pardon chérie. En vérité. La vin pour nous partir, n'a parti à deux. La New York la vin pour nous rentrer, n'a piété à deux. À Miami la vin pour nous dormir, n'a dormi à deux. Avec la mort assis là-dedans, on va recevoir le coup corps. Moi n'est pas dans maman. En vérité, en dans mon Dieu maman. Nie robi to zdjęcia w ogóle, to zepsułeś. That's not so good, not so bad, because we are trying to live in. We have some problem with the ways. When it's raining, we don't have ways to go on cabaret. Like you can see that when you are coming. You are, and for that we are using the motorcycle to go to cabaret and to make something. She say in English, I just speak English. This is really just a picture of
Je suis plein en peinture. Ça va, là. Je savais. Les casales sont des descendants polonais, mais au fond, de toute façon, on trouvait peu là-dedans. En réalité, les Haïtiens sont des descendants d'Africains. Moi, je le sais. Mais il y a aussi des étrangers qui habitaient Haïti avant. Vous parlez de ça, moi je ne connais pas l'histoire. Ah, mais on vous raconte l'histoire et vous allez les raconter parce que moi je ne vole pas encore l'anglais. Je vais raconter ça. Non, voilà qui parle, en termes d'appréciation, en termes d'organisation. Yes. So, you know, we just got the song, the kids that was dancing, a Polish dance. And now we're going to have the kids that is going to dance a Polish dance. So, let's see. Mesdames et messieurs, vous êtes priés d'applaudir nos petits artistes qui vont danser pour gagner les enfants. D'accord? Let's go.
Ensuite, pour nous inaugurer l'espace ça, que nous baptisons classe des matières, classe résistance. Pendant la première résistance, côté avec l'approbation Fondation Joël Loquet, en passant par l'organisation Gad Kazal, bénéficier d'un appui et de concert avec collectivité territoriale dont j'ai le privilège de diriger pour être capable de faire une rénovation qui, j'en ai regardé là, tout de suite, alors avant de couper after, nous allons inviter Pascal pour capable. D'une façon spéciale, nous venons bénir place résistance. Ça qui est important, qui ça pour nous, nous avons déjà baillé la vie, nous avons déjà lutté pour nous. Ça qui est important, nous-mêmes, pas ici dans Kazal, c'est exemple pour nous capables de continuer à lutter, pour nous capables de joindre justice, pour nous continuer à lutter, pour nous capables de joindre la paix. C'est ça qui est important. Nous venons la prière pour Silayo. Lorsque tu y es entré, charge des anges de la garder et de chasser loin d'elle tout pouvoir du malin. Accorde à tous ceux qui habitent aux alentours de cette place de te plaire par leurs œuvres de vertu, afin de mériter, quand l'heure sera venue, d'être accueillis dans ta céleste demeure. Hymne national Pologne avec M. Christopher et sa femme. Et après, nous allons couper. Après hymne national, là, on a coupé. Oui, bon. Nous marcher maintenant, la main pour Haïti, comme une plus belle. En nous, mettez ensemble. Haïti, oh non, tous ancêtres, pour toute paix, c'est pour nous-mêmes mourir pour lui. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy, co nam Polska mówiła, szablon obijemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziem włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
fait rouge dans la pensée, dans le cœur, dans l'âme. Communauté 4e section dans la commune Cabaret, plus précisément Casal, pas qu'oublier, période 27 mars pour arriver 12 avril 1969 dans l'histoire. C'était une période noire, une période deuil, une période manger dents, une période maman petite. Bonsoir. Bonsoir. Bilibete pau ak panu. C'est un slogan polonais qui parlait sur être polonais by l'autre pays pour jouer. Bonsoir, reprend indépendant yo. Et son jour qui reflétait moi-même spécialement. Et moi-même, moi te dit, et bien, tête moi en mission, quel que soit côté milieu sur bout de planète pays d'Haïti, depuis gagner voie de transport, je joue 27 mars, pas pour aucun côté que Casal, en bas, qui n'est pas à côté de en Haïti, mais depuis Belle Lurette, comme que nous avons commencé depuis bien avant là, c'était un devoir pour nous chaque 27 mars pour nous commémorer et occasion ça. Donc moi-même depuis l'année dernière, je me donne la peine année ça comme cousin Patrick Fek dit et pour me faire gens dans 27 mars en Haïti. Parce que je ne peux pas vivre en Haïti, depuis 14 ans, je vis aux États-Unis. Donc, je me suis dit, bon, donc il faut que je vienne pour participer dans la commémoration. C'est dans l'optique ça qui fait que là, je dis. Parce que le moment ça, c'est un moment inoubliable pour nous. C'est un moment inoubliable pour nous et nous ne doit jamais oublier la tragédie ça. Nous ne doit jamais oublier les gens, les Jérémy Eliazer, Lefort, et Gardner, ainsi de suite. Nous-mêmes qui l'avons dit, qui ça nous devons faire pour nous montrer que nous avons côté dans Tomio, ils n'ont pas mouru vraiment, mais ils ont toujours été vivants. Witam Państwa serdecznie z Haiti. Dziś jest 9 września, czyli imieniny miesiąca. Znajdujemy się na głównym placu stolicy tego kraju, Port-au-Prince. Tuż obok widzimy symbol uzyskania wolności przez Haitańczyków w walce z kolonizatorami francuskimi. Ta walka rozpoczęła się w roku 1802, kiedy traktowani bardzo źle pracownicy, a w zasadzie niewolnicy pracujący na plantacjach francuskich zbuntowali się i postanowili wywalczyć wolność dla siebie, dla swojego kraju. A mieli ogromną motywację do walki. Raz, że chcieli odzyskać niepodległość, dwa, że wiedzieli, że gdy przegrają, zostaną po prostu zamordowani. Plan francuski prawdę był taki: należy tych niewolników zlikwidować niepokornych i zaimportować, może złe słowo, ale taka jest prawda, i przywieźć kolejnych niewolników z Afryki. I jest tu wątek polski bardzo istotny. W ramach kontyngentu 20 000 żołnierzy, którzy Napoleon Bonaparte wysłał do stłumienia powstania, było 5 000 polskich legionistów. Jak wiemy, wtedy Polska nie miała wolności, była pod rozbiorami. Polscy żołnierze myśleli, że pomagając na przykład armii francuskiej w jej działaniach, przyczynią się do uzyskania niepodległości Polski. Przybyli na wyspę i po pewnym czasie walki, okrutnej walki, tu nie było, jak to się mówi, przebacz, patrzyli, jak Francuzi obcinali ręce, obcinali nogi, a nawet głowy, bo taki był zwyczaj tutaj. Po pewnym czasie Polacy zaczęli się zastanawiać, o co tutaj chodzi. Przecież to jest ich kraj. Oni tu pracują na plantacjach i powinni za to dostać godziwą płacę, a nie być niewolnikami. I Państwo sobie wyobrażą, z 5 000 Polaków, którzy tu przybyli, sporo wyginęło oczywiście podczas pierwszej fazy walki, ale wkrótce połowa z tych, którzy zachowali życie, przeszła na stronę haitańską. I razem walczyli z Haitańczykami, jak mamy takie popularne sformułowanie, za wolność naszą i waszą. Oczywiście może wkład Polski nie przeważył o zwycięstwie, przeważyła przede wszystkim waleczność haitańskich niewolników. Dwa, przyszedł okres malarii i innych chorób tropikalnych.
Haitańczycy wygrali. Pokonali Francuzów, zapędzili ich wszystkich do obozów przejściowych i rozpoczęły się negocjacje. Negocjacje zakończyły się tym, że pozwolono Francuzom odpłynąć, ale pod warunkiem, że rząd francuski zapłaci kontrybucję. No, nie napotkałem w źródłach historycznych, do za mało źródeł dotarłem faktu, że ta kontrybucja została zapłacona. I co ciekawe, przywódca powstania haitańskiego wydał dekret. Wszyscy cudzoziemcy muszą w ciągu kilku miesięcy opuścić wyspę. Uwaga, za wyjątkiem Polaków. Za wyjątkiem Polaków. I to Polaków nie tylko tych, którzy opowiedzieli się po stronie haitańskiej, ale również tych, którzy do końca walczyli po stronie francuskiej. Polacy podjęli decyzję. Niektórym udało się wyjechać na Jamajkę, inni na inne wyspy karaibskie. O powrocie do Francji nie było być mowy. No, proszę Państwa, była to rzecz zrozumiała. Czekało ich w najlepszym razie obcięcie głowy przez gilotynę. I w tym momencie rząd haitański opisał, że pozwolił im zostać, nadał im obywatelstwo haitańskie, nadał ziemię i pozwolił wybrać miejsce, gdzie będą chcieli mieszkać. Wybrali 3 główne miejsca: Casal, Fontbleau, Gris. I do tej pory, bo odwiedziłem 2 z tych miejscowości, jest Polonia na Haiti. Spotyka się kobiety z blond włosami, spotyka się mężczyzn i kobiety o niebieskich oczach. Oczywiście być może jest to mieszanka nie tylko polsko, nazwijmy haitańska, ale również być może jest trochę domieszki krwi francuskiej, bo jak wiadomo Francuzi również w jakiś sposób mieli pewne nieformalne związki z Haitankami. I w tej chwili stworzyła się taka moda na polskość. Na czym polega ta moda? Nadają zamiast imion nazwiska, które gdzieś tam usłyszeli polskie, jako imiona. Przykładowo, nazywam się Drozdowski. A teraz kilka bardzo ważnych słów o Polaku, który jest w jakiś sposób również związany z historią Haiti. Jest to Jan Milun, wielki przyjaciel Jana Pawła II, który organizował na świecie koncerty z okazji kolejnych rocznic objęcia przez Jana Pawła II Stolicy Apostolskiej. Organizował koncerty w wielu miejscach na świecie, ale 2 może są takie bardzo, bardzo istotne, mianowicie Kaliningrad i właśnie Haiti. Zaskoczony byłem, jak od jednej z moich znajomych w Ameryce, zresztą dobrej znajomej Jana Miluna, pani Barbary Hadys, dowiedziałem się, że Jan? Tak, Jan na Haiti robił koncert. Nie wydawało mi się to prawdopodobne, bo znam realia tutejsze, jak trudno tu jest cokolwiek zorganizować. Jest to graniczy to z cudem, jeżeli jakaś impreza masowa dojdzie do skutku. Jan Milun poświęcił swoje życie, bo niestety zmarł w poprzednim roku, rozkrzewianiu kultury polskiej. Jan Milun był śpiewakiem operowym, założył towarzystwo śpiewacze w Ameryce, mieszkał w Bostonie i jego życie składało się z podróży pomiędzy Polską, Ameryką, innymi krajami, gdzie organizował koncerty. Zebrało to ich się około 250. Jan Milun to człowiek o ogromnej charyzmie, który kochał Polskę i kochał wielkich ludzi. Kiedy w 1983 roku na Haiti przybył Jan Paweł II, zaprosił część mieszkańców Casal na mszę świętą, którą odprawiał na lotnisku w Port-au-Prince. Po koncelebracji tej mszy spotkał się z tą grupą Polaków. Powiedział znamienne słowa: nie martwcie się, macie ciężko, ale tu się zmieni. Nie upłynęło kilka miesięcy, jak stracił władzę dyktator. Potem przyszedł kolejny. Tak się akurat składa, że demokracja w takich krajach jak Haiti rodzi się w bólach i z ogromnymi niestety stratami. Ale cóż, chyba to było takim ważnym elementem, dlaczego Jan Milun zorganizował koncert na Haiti.
Proszę Państwa, my będziemy chcieli nakręcić film o Janie Milunie. Zwracamy się do wszystkich osób, które się z nim zetknęły, czy posiadają jakieś pamiątki po Janku, żeby ewentualnie nam pozwoliły udostępnić albo stanęły przed kamerą i powiedziały, jak pamiętają Jana Miluna, który odszedł w zeszłym roku, tuż przed podróżą do miejsca, gdzie się urodził, na Wileńszczyźnie. Mieliśmy z nim jechać, bo miał zamiar przybliżyć również tamto miejsce Polakom, żeby zobaczyli, jak aktualnie wygląda Wileńszczyzna, o czym myślą Polacy i co im najbardziej leży na sercu, żeby sobie w miarę poprawić los. Co zrobić, żeby łatwiej można było powrócić do Polski i tutaj się osiedlić. Niestety nie było dane Jankowi tego dokonać. Kontakt do nas jest poprzez e-mail kazale99@gmail.com. Proszę Państwa, na YouTube mamy kanał Kazale99, na którym prezentowane są nasze filmy o Haiti. Będzie tam również sporo mowy o Janie. Wkrótce powstanie strona internetowa. Będziemy prosili, żeby szalenie sympatyczna pani z Radia Rampa, pani Monika, w jakiś sposób pomogła nam rozpropagować ten adres, żeby Państwo mogli się z nami lepiej skontaktować. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Naprawdę warto chyba, żeby o Janie Milunie wiedziano tylko coś więcej niż suche zapisy na stronach internetowych. Serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam na Haiti, ale o tym, jak tu jest wspaniale, już w innym felietonie. Dziękuję bardzo. A teraz widzimy, proszę Państwa, wieżę Wolności. Została ona zbudowana na 200-lecie uzyskania niepodległości przez Haiti. Ciekawostką jest, że skonstruowano w ten sposób, że jest tutaj 200 schodów. 1 stopień za 1 rok wolności. I te 200 schodów właśnie symbolizowało te 200 lat od czasu uzyskania wolności przez Haiti. Mais c'est qui